الله الرحمن الرحيم. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. Sura Bakara, ayat nombor 24 óite loi 25 foijjonto. Yar agor ayat 23 óite loi 24ot mazé Allaye kafer ókkolor azafor hotá boyan goijjé. Allar ekkán dostur asé de, manúic ólore nobi ólor áta buzá de asmani kitab. E asmani kitabot mazé zeçé zeçé azafor hotá boyan goré, éçe aram adde kúcir hotá yó boyan goré fúañti fúañti. Toi Allah formadde ayator mazé, وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Ar iman ola, ar bála amol goróinna ólore kúcxobori do, ai nobi sáb, terare kúcir hotá fúnai do. أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار. Hon jonnotor kúcxobori? Ze jonnotor nise nahár ókkol bácer, nahár, nahár mani sóra hoó na, sóra ókkol bácer. Toi jonnotor sórar mutallek oinno oinno ayatot mazé Allah Kuran Córifot ódode boyan goijjé, modur nahár, dudor nahár, fanir nahár, en hoiyóre. Iín nizor wokto hísafe ayat iínor incállah tazkara óibo, boyan óibo. Tóile jonnotor nahárot mazé córabor nahár, háles, keliyar, modur nahár, fanir nahár, dudor nahár, iín táibo ya. Te Allah nizor nobi Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore nekkar manúicor mutallek kúcxobori, kúcir hotár elan gorí dito hoódde, ai nobi sáb, iman ola, iman aní baade bála ham ó goijjé, iman olattú ziín gorá foré iín ó goijjé, iman ainné beimanor ham goijjé endilla noó ya. Iman ola nizor imanor sifótor uore zetará thiki roiyé, toi e ítarare jonnotor kúcxobori fúnai dóni, ze jonnotor nise nahár ókkol jari táibo. كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا لكم. Zeéñtte, ze thaimot ítarare gulagalar rizik diya zaibo, ar gulagala iín ek dhoilla cókolor óibo. Gulagala iín ek dhoilla cókolor óibo. قالوا هذا الذي رزقنا من قبل. Ítara hoibó jonnoti ola, iín to yar age yó gula iín háiye, am iín, hoiya iín, tormus iín, afel iín, angur iín, hórbuzá iín, iín to duniyait to háilam. En hoibó. قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها. Ar ítarare diya zaibo de, ó duniyait mazé dekkíl de háil de gulagala loiyóre ek dhoilla laibo gula iín. Te kintu saite ek dhoilla óibo de. Gula iín saite ek dhoilla óibo de, háite ek dhoilla no óibo. Inor moza alok alok óibo. Yáni duniyait mazé ze hoiya háila, am háila, oinno gula ziín háila, iínor dhoil e cókolor gula jonnotot iman ola bála amol goróiyare diya zadde, noóile yó iín duniyair gínor dhoil no óibo mozat mazé. Toi hondilla óibo, iín boyan gorónor nái, boyanor baára óibo, bout beci moza óibo, bout beci beckom óibo. ولهم فيها أزواج مطهرة. Ar ítarallá bóli bou ókkol táibo, bou, bibi ain ókkol eriya. أزواج مطهرة. Sáf sotura beçi ain ókkol táibo, ziínoré jonnotor hóur hoó eriya. E hóur ókkol diya zaibo. هم فيها خالدون. Ar ítara ei jonnot ókkolor mazé hámica hámica tákoinna, éntu ar ebbar neela noforibóu. Tóile jonnotor mutallek, jonnotor neemotor mutallek, jonnotor húror mutallek hádis córifot mazé ze kessú boyan gorá giyé, e jonnotor hoor furan noóibou, fáçi nozaibou gói. Jonnotot mazé ze hána háibou, manúicottú faihána fecáfor zorurot noóibou, ziyán kéyal goríbou yían muúntu ai foóñsibou ai. Tóile jonnotor góror mesal, jonnotor hánar mesal, jonnotor aram ayacir mesal duniyait mazé nái. Ziyán muktasorot mazé ek hádise kudusit endilla boyan gorá giyé, "أعددت لعبادي الصالحين", aññí bála ham goróiya, yáni iman aní baade iman olattú gorá foré de endilla ham zetará goijjé, ítaralla endilla ziníc toiyar goijjí de, "ما لا عين رأت", ziín honíkiyór sogé nodeké, "ولا أذن سمعت", ziín honó hane uddúa nofúne. Hane fúni kúl gorí nofaribóu, sogé saái kúl gorí nofaribóu, éilla sis toiyar gorí raikkí. Sogé nodeké yó, hane nofúne yó. "ولا خطر على قلب بشر", honíkiyór dile, honó manúicor kolobot, dilot, íinor kéyal uddúa noguzoribóu. Íin kéyal uddúa gorí nofaribóu, báfi uddúa nofaribóu, en eriya. "ولا خطر على قلب بشر". Tóile jonnotor neemot endilla ya. E jonnot íinot ze maiyafuain ól táibou, ítarar cúndor azinna ek dhoilla óile bínna ek dhoilla óibou, bouwe zamairé hoibóu, zamaiye bouwóre hoibóu, yagi tuñí gota hailla dekkílan de yáttun aró tuáñre cúndor ká lager, tottaza ká lager, uá ki Alla endilla gorí yó dibou. Étolla toó yíanor nam jonnot. E jonnotor bibi ókkol, jonnotor gór, jonnotor hána, jonnotor ayaci, jonnotor aram, íinoré aññí one eçé duniyait boói báfi faillé, íin ar jonnot óibou niya? Toi ar Allar kudurut, Allar ehsán, Allar neemot, íin aññí edde one eçé duniyait boói báfi faillé, íinor kéyal zodi furussaf zeddúr gorá foré eddúr gorí faridde óito gilé, toi Allar kudurutor honó taakot añárar cáikkat mazé asé né añára? Étolla Alla nizor kudurut ísafe, Allar rahámot ísafe, Rahmánur Rohím ísafe, Allar ehsán ísafe, Allattú ze cokólot ze andazor mazé diya foré, Alla nizor munaseb andazor mazé iman ola bála amol goróiyaré bodola di zaibou. Ar ze bagan, jonnot mani toó bagan, toi ze jonnot, ze bagan Alla toiyar gorí raikké, éçe góliyóre ar ebbar éntu neela noforibóu. Toi hámica hámica éçe tái zaigói faribóu. Duniyait mazé endilla honíkiyóre ekkán gór zodi yián 10 bosór fán keraiya nodiyóre tuñí táiba de, éçe esi mesi beggín fit goijjá en hoilé keén kúci laibóu. E andaz yían loiyóre jonnotor neemot aró Alla hoódde ki, "هم فيها خالدون", éçe hámica táiba de yá, éntu abbar neela tala yó noforibóu yá. Toi cúnar it, cáñdir it, "لبنة من ذهب ولبنة من فضة", ekkán cúnar it ar ekkán cáñdir it, éilla éilla diyóre banaiyé de óile. Toi túramura zaá hádis córifot zoriya Rosulullah sallallahu alaihi wasallame boyan goijjé, íin fúnile uddúa uggúa iman ola, uggúa sóhi akol ola taajjub háiran ói zagói. Te hákikotor mazé de hotá óilde íinoré boyan gorí fúrai nofaribóu. Te en óile hondilla kúcir hotá. Alla añára beggúnoré imanor sáñte bála amolor toufik nosib formók, kucíc goróiya bonibálla Alla añáráre toufik douk.